Jadi di awal atau di persiapan saya itu mau naik sebagai ketua, saya bilang tadi mungkin sudah takdir sejarahnya. Saya tidak tahu ini takdir sejarah atau kecelakaan sejarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di 117.7 Pas of Bona Tarakan. Saya Jasmine, saya akan memandu kalian dalam podcast Bincang Santai kali ini dengan bintang tamu yang sangat spesial tentunya. Oke, baiklah, sebelum kita memulai acaranya, saya himbau kepada seluruh teman-teman dan sobat-sobat muda semua tetap mematuhi protokol kesehatan, menjaga jarak, menggunakan masker dan selalu mencuci tangan. Oke, baiklah, untuk sobat muda semua, kali ini bintang tamu kita agak lebih fresh dari sebelum-sebelumnya, jiwanya lebih muda. Oke, langsung saja kita ke bintang tamu kita. Silakan Bang, perkenalkan dirinya. Ya, Sebelumnya bisa lepas masker. Oke. Ya baik, terima kasih atas kesempatannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore ya. Sebelum saya perkenalkan diri, saya mengucapkan terima kasih banyak kepada teman-teman dari UKM Radio atas kerjasamanya mau mengundang saya. Sebenarnya saya juga bingung ini mau bicara apa. Ya, jadi perkenalkan, nama saya Ainul Yansyah. Saya dari Fakultas Teknik Universitas Borneo Tarakan, tepatnya di program studi teknik mesin. Dan alhamdulillah saya adalah Ketua Umum Himpunan Mahasiswa Teknik Mesin Fakultas Teknik Universitas Borneo Tarakan periode 2021-2022. Ya, mungkin itu saja dari perkenalan saya. Terima kasih. Oke guys, jadi ini dia Bang Ainul Yansyah, Ketua Himpunan Mahasiswa Teknik Mesin Angkatan 2019 yang nantinya akan memberikan sumbangsi penuh untuk teman-teman teknik mesin khususnya Fakultas Teknik dan bahkan untuk universitas. Oke, sebelum kita mengarah ke pertanyaan-pertanyaan, kita ini dulu nih refreshing bentar. Bagaimana perjalanan ke lantai 6 Sekret UKM Radio? Ya, saya sudah sampaikan tadi pada saat sebelum mulai kegiatan, saya katakan UKM Radio ini orang-orangnya pasti sehat-sehat karena pasti. Ya mungkin setiap kegiatan pasti naik turun tangga. Ya, saya tadi sudah persiapkan, saya tidak mau ngos-ngosan sampai di atas, makanya saya lama tadi itu. Sebenarnya saya bukan menunggu di bawah, saya sambil jalan. Cuma jalan pelan-pelan, takutnya di atas ngos-ngosan. Jangan sampai kita tenaga muda. Ya. Begitu dia. Beginilah keadaan UKM Radio kita, UKM Radio tercinta. Kami UKM Radio juga ingin terima kasih kepada Abang Ainul karena telah ingin menyempatkan diri untuk datang di podcast kali ini. Bagaimana Bang perasaannya setelah di pandemi ini, di mana pembelajaran kita dimulai daring, aktivitas kita dibatasi? Tanggapannya Abang bagaimana sebagai mahasiswa? Jelas sebagai mahasiswa, kemudian ya posisi saya saat ini adalah sebagai ketua himpunan. Banyak hal-hal yang menghambat saya begitu. Tapi itu menjadi alasan umum. Saya tidak mau jadi alasan saya juga hal seperti itu. Jadi ya jelas beberapa kegiatan kami itu terkendala. Kemudian beberapa aktivitas saya juga sehari-hari itu terkendala di tengah pandemi ini. Hanya saja saya itu bukannya membangkang, saya memang sering keluar, tapi saya tetap mematuhi protokol kesehatan. Saya sering nongkrong dan sebagainya karena ya saya percaya akan pandemi, saya percaya adanya virus corona, tapi ya saya percaya bahwasanya virus corona ini tidak seberbahaya yang disampaikan di media-media. Karena ya beberapa statement teman-teman itu bilang seperti ini, kita disekolahkan di rumah, kita belajar melalui segala aktivitas di rumah. Sementara sebenarnya itu orang ngumpul di warung kopi banyak, orang di pasar banyak dan sebagainya, dan aman-aman saja. Tapi ya untuk kita yang sebagai warga negara yang baik, haruslah kita mematuhi atau mendengarkan peraturan dari pemerintah setempat begitu. Oh, berarti apa yang disampaikan sama media terlalu berlebihan ya? Iya, seperti itu ya. Bukan konspirasi ya, saya realita sebenarnya ini. Capek nggak sih belajar di situasi pandemi ini? Dimana yang awalnya kan sebelumnya langsung turun ke lapangan, langsung terjun ke kampusnya langsung. Ini kan semuanya informasinya apa segala macam disampaikan di dalam jaringan. Apa nggak ada miskomunikasi yang terjadi antara mahasiswa sama dosennya? Kalau dibilang miskomunikasi jelas ada, karena dengan sistem yang seperti itu. Kemudian di awal juga jelas kami pribadi pada saat melakukan pembelajaran itu, melaksanakan pembelajaran, banyak miskomunikasi. Salah satunya teman-teman yang kurang paham menggunakan aplikasi tersebut, aplikasi untuk kita belajar seperti Zoom dan lainnya.
Kemudian juga kalau dari kami pribadi terus terang, Khususnya untuk teknik mesin Bang, yang kesulitannya seperti apa sih yang biasanya? ya kesulitannya itu begini. Ya mungkin teman-teman tahu sendiri bahwasanya pelajaran di teknik itu, apalagi di teknik mesin, ya pelajarannya tidak gampang. Jadi saya ambil contoh, kalau kita melaksanakan perkuliahan atau pembelajaran di ruang kelas bersama dengan dosen, ya saya yakin dan percaya bahwasanya tidak semua mahasiswa itu bisa paham terkait dengan materi yang sudah disampaikan. Apalagi kalau disampaikannya secara tidak langsung, virtual seperti itu. Saya tanya ke teman-teman, bahkan ada salah satu teman saya di lokal saya itu, dia kemarin salah satu perwakilan untuk mengikuti Olimpiade Fisika, pintar sekali dia. Tapi karena pandemi ini ya jenuh, karena jenuhnya dia sekarang ya prestasinya merosot. Karena tingkat kebosanan. Iya, tingkat kebosanan. Mulai kayak ya udahlah malas gitu kan, karena apa-apa aja di rumah. Kalau dibilang itu kita capek, kuliah tidak capek sebenarnya, tapi memang jenuh sudah. Jenuh. Tingkat kejenuhan kita kayaknya udah mulai di atasnya gitu ya. Oke. Karena Bang Ainul ini datang di sini membawakan nama Ketua Himpunan Mahasiswa Teknik Mesin, saya ingin bertanya nih ke dalam-dalamnya. Apa sih alasannya Bang ingin mengajukan diri sebagai ketua? Iya. Jadi mungkin ini cerita sedikit tentang pengalaman saya di awal ya, flashback. Okay. Saya suka memang menguraikan sejarah. Jadi seperti ini, saya itu memang adalah orang yang aktif di organisasi. Jadi tidak apa-apa lama-lama kan? Gak apa-apa. Jadi kemarin itu mulai dari SMP saya sudah bergabung sebagai anggota OSIS dan juga sebagai anak pramuka pada saat itu. Kemudian masuk di SMA, saya juga masuk di OSIS sempat, kemudian hampir masuk di pramuka, tapi pada saat itu saya mulai bosan. Jadi kemudian masuk di kuliah itu saya sempat berpikir bahwasanya saya tidak mau lanjut untuk aktif di organisasi. Alasannya jadi, kenapa? Itu saya sudah bosan, saya sudah capek. Kan kalau kita itu di pengurus itu sebagai pengurus organisasi jelas capek dan sibuk kan? Iya, pasti. Saya pada saat itu ya sudah bosan, ya, tidak mau lagi capek, tidak mau lagi sibuk. Saya mau fokus hanya ke satu hal, yakni akademik. Nah, cuma mungkin takdir sejarahnya lah. Kenapa saya bilang takdir sejarah? Mungkin di awal yang background saya ada memang bisa dikatakan aktivis, ya mungkin takdir sejarahnya sampai saya jadi ketua. Jadi pada saat saya itu sudah tidak mau ikut organisasi, ikut berkegiatan, sempat itu saya ingat sekali pada saat masih semester 1 HMT melaksanakan memperingati harlanya. Pada saat memperingati harlanya kami dikumpulkan siapa yang bersedia jadi MC pada saat itu. Saya dari angkatan saya tidak ada yang bersedia. Mau tidak mau saling menunjuk. Saya tidak tahu sialnya di situ adalah saya yang ditunjuk. Itu teman-teman. Iya, untuk jadi MC. Setelah itu mungkin jadi mulai dari persiapan kegiatan saya ikut terus ya sampai hari ini saya aktif. Oke. Alasannya karena berbicara mengenai sejarah ya. Ingin flashback lagi, mungkin sejarah yang menghukum untuk tetap ingin mengambil organisasi. Tapi kan ini berbicara mengenai ketua, di mana ketua itu yang apa-apa semuanya bebannya diberikan sama ketua. Siap nggak sih menerima masukan, kritikan, apalagi abang di sini sebagai mahasiswa teknik, di mana akademiknya abang harus terjaga, tanggung jawab abang harus dipenuhi. Siap nggak menerima beban kritikan yang diberikan oleh teman-teman teknik mesin? Gak hanya teknik mesin deh, fakultas teknik, siap nggak? Ya, kalau dari saya pribadi terkait dengan masukan dan kritikan untuk seorang ketua itu sudah menjadi hal yang mutlak ada. Jadi tidak bisa lepas, artinya hal ini sudah menjadi darah daging, sudah mendarah daging di tubuh seorang ketua. Jadi ya untuk menghadapinya ya saya santai saja, karena saya bilang kalau saya tidak dikritik artinya memang saya tidak kerja. Orang yang bekerja itu yang dikritik. Orang yang bekerja itu yang dikritik, dan biasa kalau tidak ada kritikan ya tidak ada yang kritik karena dia tidak kerja. Seperti itu. Jadi ya saya tetap berjalan dengan kritikan yang ada, saya tampung karena ya gunanya kritik itu kan untuk membangun. Jadi dari diri saya sendiri saya perkuat dulu untuk dewasa dalam hal ini. Artinya tidak boleh kita baper seperti ini. Memang sudah kodratnya ketua ya. Ketua untuk seperti itu. Ya tapi kan saya nggak menyebutkan merek ya. Gini,
kan pada umumnya memang banyak yang awal-awalnya kayak aku pengen jadi ketua, pengen seperti ini, pengen seperti ini, tapi ujung-ujungnya kritikannya masuk bilangnya alah omong doang, alah janji-janji manis doang. Tapi pada saat udah di atas menjabat sebagai ketua, siap nggak sih menerima omongan-omongan pedas dari teman-teman lainnya, Iya. bahkan dari senior? Ya jelas. Saya memang sering berkuar-kuar sebelum saya naik itu. Saya pernah disebut sok kritis. So kritis. Karena ya saya sering mengkritisi apa-apa saya kritisi. Ya memang karena saya rasa itu tidak tepat. Makanya saya itu suka dulu melawan arus memang di salah satu teman-teman saya yang paling seperti itu. Kemudian pada saat saya mau mencalonkan itu, jelas banyak yang sampaikan kau banyak saja bicaramu. Ada yang bilang seperti itu. Kemudian ini biasa ini kalau orang begini banyak bicaranya aja, artinya ya omongannya aja, tidak ada pembuktian. Saya katakan di situ, ya untuk yang tidak percaya saya katakan pembuktian adalah jawaban. Dan saya buktikan sekarang bahwasanya saya akan siap bagaimanapun dia. Apapun yang terjadi siap. Iya. Harus itu. Harus itu ya. Jadi mau nggak mau ya harus jadi gitu kan, apapun yang terjadi. Oke. Karena tadi abang kesiapannya saya rasa udah kayak betul-betul ya mau nggak mau harus saya jalani gitu kan. Oke. Pertanyaannya sekarang, kedepannya ingin dibawa kemana sih Fakultas Teknik, khususnya teknik mesin? Tujuannya apa ke depannya? Ya, terkait dengan tujuan saya, terus terang mungkin teman-teman juga yang lain sudah tahu bahwasanya mungkin selama ini ada yang berpikiran, terus terang saja ini ya, mungkin ada yang berpikiran bahwasanya mungkin teman-teman di teknik ini terlalu eksklusif. Ya, saya tidak mau menutupi hal itu memang, tapi mungkin mulai dari beberapa ini sudah lembaga teknik sudah beberapa kali tampil, ya memang harapan saya seperti itu. Sebelum saya naik itu saya mau tidak ada lagi stigma di teman-teman atau statement teman-teman yang mengatakan bahwasanya teman-teman di teknik ini eksklusif. Ini dari teman-teman dari fakultas lain ya? Atau? Iya, ya kan banyak, terus terang pasti banyak yang seperti itu. Kenapa terlalu eksklusif? Makanya saya buktikan bahwasanya sebenarnya tidak teman-teman kami itu di teknik terbuka. Hanya saja memang terbukanya elegan, jadi orang sungkan-sungkan seperti itu. Jadi kayak teman-teman dari fakultas lain merasa kayak pembatas gitu kan, padahal dari tekniknya sendiri aja kayak kita ini welcome. Gitu. Jujur saja, saya sendiri aja kadang merasa aura teknik itu vibesnya lebih wow. Karena kenapa? Banyak di pendapat teman-teman lain mengatakan bahwa ini anak teknik nih katanya, yang dimana yang kalau dapat nilai B aja katanya ini udah wow banget gitu kan, apalagi kalau misalnya dapat nilai A. Itu lumrahnya lah seorang mahasiswa sebagai akademis. Nah tapi kalau berbicara mengenai susahnya ke depan apa yang ingin abang jalani itu, apalagi di situasi pandemi kan nggak mungkin abang langsung mengajak teman-teman lain untuk turun ke lapangan, pasti kan bertahap kan. Bagaimana cara menyampaikan, mensosialisasikan sama teman-teman fakultas teknik maupun ke teknik mesin? Ya, terkait dengan hal itu memang kalau kita mau langsung turunkan massa di situasi saat ini bukan hal yang mudah. Kadang bahkan ada yang bilang ini hal yang tidak bisa dilakukan. Caranya adalah mungkin kalau di dalam tinju itu, saya berikan analogi, kalau kita di dalam tinju, pukulan yang paling gampang dihindari itu adalah pukulan keras. Kemudian yang paling masuk itu yang susah dihindari adalah pukulan-pukulan kecil. Jadi untuk memasukkan atau mengakomodir semua ini biar bisa masuk, teman-teman juga bisa berpartisipasi dan sebagainya, mulai dari hal-hal yang kecil. Jadi saya perkuat dulu di basis saya. Kalau untuk seperti ngumpul, seperti yang saudara bilang tadi, mengajak yang lain ngumpul, meskipun tidak banyak, kalau saya itu memang dari sedikit dulu. Jadi mulai dari pengurus, karena saya ajak kita rapat hari ini di sini membahas tentang ini. Setelah itu di rapat berikutnya saya libatkan dengan yang bukan pengurus. Tapi alhamdulillah saya juga bersyukur karena beberapa kegiatan kami meskipun belum banyak, baru beberapa itu sangat didukung oleh pihak dari jurusan itu sendiri. Makanya saya juga kadang ucapkan terima kasih kepada ketua jurusan saya karena ya selalu mensupport kegiatan-kegiatan kami meskipun di tengah pandemi ini, tapi tetap dengan ketentuan-ketentuan yang berlaku saat ini untuk di pandemi. Ini abang udah jadi ketua dari terhitung berapa bulan? Ya, kami melaksanakan musyawarah besar itu kalau saya tidak salah di bulan Februari kemarin. Ya, kemudian SK itu keluar kurang lebih di bulan 3 kemarin, di tanggal 4 bulan 3.
saya sudah pegang SK. Oke, jadi saya mau nanya nih Bang, untuk awal-awal ini apa sih yang Abang pengen gerakkan untuk awal-awal ini untuk fakultas teknik ataupun teknik mesin? Contohnya program kerjanya mau seperti apa kayak gitu. Kalau dibilang untuk fakultas teknik dulu sebenarnya kan selaku ketua himpunan ya yang berlingkup di HMJ saja bukan kapabilitas saya untuk di fakultas. Namun kalau untuk di HMJ sendiri di mesin ya saya sudah upayakan bagaimana merubah segala sesuatu yang menurut saya itu tidak benar. Artinya maksudnya bukan salah, ada yang keliru. Ada yang keliru, Ya, salah paham. jadi ya saya rasa beberapa bahkan sistem di dalam itu tidak masih keliru, makanya saya upayakan untuk luruskan. Caranya adalah saya memperkuat di basis saya dulu. Jadi setelah terpilihnya saya kemarin, kemudian saya mengajukan SK untuk pengurus-pengurus yang ada. Saya langsung setelah SK keluar saya langsung mengadakan kegiatan upgrading. Gunanya upgrading kan untuk menambah wawasan atau pengetahuan juga para pengurus. Ya di situ diberilah pemahaman terkait organisasi, bagaimana kita selaku pengurus kepada teman-teman yang lainnya. Jadi cara saya untuk bagaimana ke depannya saya perkuat dulu di basis, karena tidak mungkin semisalnya kita membuat suatu hal, kita mau membuat program kerja atau kita membuat kegiatan sementara orang-orang kita ini tidak maksimal. Artinya tidak ada yang militan, jangan sampai ketua lagi seperti itu. Jadi dari basis dulu kalau saya. Mulai dari ini dulu ya, dari apa tanggung jawabnya dulu ya, dari sekitar dari bawah dari bawah dulu ya. Oke. Kita lanjut bagaimana nih? Ini mengenai personalitinya Bang mungkin ya. Bagaimana cara membagi waktu antara tanggung jawab Abang di kampus sama tanggung jawab Abang di luar kampus? Ya, terkait dengan hal itu kan mungkin kita sudah belajar yang namanya manajemen. Ya, manajemen waktu. Ya, jadi jelas saya membagikan yang mana prioritas, yang mana non prioritas. Ada juga mungkin yang teman-teman lain bilang ada yang namanya prioritas, ada yang namanya wajib. Ya, saya prioritaskan tetap lembaga saya karena posisi saya saat ini adalah seorang ketua. Tidak mungkin saya biarkan lembaga saya biarkan anggota-anggota saya itu tanpa saya kontrol. Ya jelas itu menjadi prioritas dan menjadi hal wajib adalah mata kuliah saya akademis, karena tujuan saya masuk kuliah itu ya untuk lulus sebagai sarjana teknik. Jadi saya sampaikan ke teman-teman bahwasanya kita tetap berkegiatan, kita tetap aktif di organisasi. Ini ke teman-teman pengurus ya, saya sampaikan kita tetap aktif di organisasi dan sebagainya. Jangan sampai kita bekukan organisasi atau kita tidak berjalan. Jangan sampai kita jalan di tempat tanpa kita meninggalkan atau tanpa kita melupakan tujuan utama kita terkait dengan akademisi. Jadi supaya keduanya ini jalan, ya kita sinkronisasikan antara pendidikan akademis dan pendidikan organisasi. Jadi begitu dia. Oke, itu mengenai bagaimana Abang ini ya, maksudnya menggerakkan ya. Tapi kan bagaimana kondisinya ketika mengalami teman-teman yang apatis, yang merasa acuh tak acuh, yang kayak merasa masa bodoh, itu kan pasti ada lah, pasti di circle-circle itu. Nah, pertanyaannya bagaimana cara Abang mengatasi teman-teman yang apatis? Ya jelas teman-teman yang apatis ini di mana-mana ada sebenarnya. Bahkan di tiap-tiap angkatan ada saja mahasiswa, teman-teman mahasiswa itu yang bersifat apatis. Untuk kalau saya pribadi, karena kebetulan tadi malam saya menghubungi salah satu pengurus yang bisa dibilang apatis, saya buat pendekatan dulu secara emosional. Ya mungkin kalau pakai caranya Pak Jokowi itu, kita main tepuk dada, main rangkul. Ya saya ajak ngobrol pada saat itu tadi malam, saya telepon langsung, saya tanyakan sebenarnya kenapa memilih untuk tidak mau repot, karena katanya karena ya itu dia mau fokusnya ke akademik. Ya saya tanyakan kembali, ya, kalau kita kuliah cuma butuh akademik, bagaimana ini dengan sumpahnya mahasiswa? Kan ada begitu. Kalau Najwa Shihab bilang, saya tidak tahu ya apa benar atau salah, ini tolong dikoreksi kalau ada teman-teman yang tahu. Masyarakat itu jangan cuma mengejar IPK. Masyarakat tidak butuh angka, masyarakat butuh aksi nyata. Kan seperti itu kurang lebih. Makanya dari dia sendiri bilang sebenarnya pusing juga karena merasa tertinggal lah. Alasannya ini saya tidak tahu dengan teman-teman apatis yang lain bagaimana apa alasannya. Kalau untuk si orang saya kemarin ini, si teman saya, katanya bilang begini, saya kenapa memilih untuk tidak aktif, karena
dia merasa sudah ada yang lain yang lebih dari dia, merasa tertinggal dan Insecure sebagainya. ya? Insecure, ya, cocok itu. Nah saya bilang begini, pernah saya baca, ada juga teman saya yang sampaikan satu kutipan bahwasanya bilang, percayalah bahwasanya tidak semua bunga itu tumbuh dan mekar dalam waktu yang bersamaan. Artinya mungkin ini Ada yang lambat, ada yang tapi atau bahkan ada yang mati. ya, tapi percaya bahwasanya bunga itu akan mekar pada waktunya. Pada kan? waktunya. Seperti Tapi itu waktunya dia. ini kapan Bang? Siap nggak Abang menumbuhkan bunga itu di masa jabatannya Abang? Iya, kalau kita di kehidupan sehari-hari, bunga itu tidak akan tumbuh, tidak akan subur, tidak akan mekar kalau kita tidak pernah siram, kita tidak pernah rawat. Jelas saya rawat. Caranya, cara pertama saya tadi, Pendekatan saya emosional ya? pendekatan emosional dengan teman-teman. Perasaannya untuk beberapa akhir ini setelah menjadi ketua itu kayak bagaimana sih, lebih merasa tanggung jawabnya besar banget atau lebih kayak merasa kayak biasa aja sih, mungkin karena jabatannya kayak gini atau apa? Ya kalau saya pribadi ya, saya tidak pernah menganggap remeh apapun itu. Bahkan saya sempat konsultasi sebelum saya naik, saya konsultasikan ke beberapa senior. Saya bilang, saya sebenarnya kalau mau naik saya bisa, cuma saya tidak mau karena saya anggap ini sepele. Beliau bilang, jangan menganggap sepele apapun. Kau belum coba, kemudian kau bilang itu sepele. Jadi saya coba memang terus terang posisi saya saat ini memang sibuk sekali. Bahkan teman-teman yang sering saya ngumpul kadang, orang sibuk jarang datang, ngumpul nih. jarang ngumpul karena sibuk. Anak-anak sibuk nih. Ya, tapi ya memang terus ya. Tapi kita bersyukur kan kita masih sibuk kadang. Tidak mau ngapa-ngapain itu lebih capek. Intinya banyak belajar Bang ya Bang di Iya. jabatan saat ini. Oke, mungkin sampai di sini dulu, kita akan break sejenak. Buat teman-teman sobat muda, jangan lupa siapkan pertanyaannya, nanti kita akan sampaikan sama Abang Ainul. Terima kasih. You sit there with that look on your face like you won. Like nothing that I say is gonna change how you feel now. You sit there and you tell me you fell out of love. And we are in your way, so you just gotta leave now. Hai sobat muda, kembali lagi dengan saya Jasmine. Saya pandu kalian dalam acara podcast kali ini dengan Abang Inlansyah, Ketua Himpunan Mahasiswa Teknik Mesin. Hai Bang, bagaimana? Siapkah mendengar pertanyaan-pertanyaan dari teman-teman lain? Ya, saya sudah duduk di sini, artinya saya Sudah siap ya. Tapi sebelum kita masuk ke pertanyaannya sana, apa yang Abang ingin sampaikan sama teman-teman teknik mesin ataupun teman-teman teknik? Ya, mungkin melihat keadaan sekarang, saya cuma mau berpesan kepada seluruh angkatan saya khususnya, kepada juga senior-senior saya di teknik mesin, bahwasanya jangan patah semangat, jangan dengan keadaan seperti ini menjadikan alasan untuk kita tidak mau mewujudkan lagi kemauan kita kemarin. Sebelum-sebelumnya itu saya melihat teman-teman saya itu semua, alhamdulillah semangat sekali. Mulai dari belajarnya dan sebagainya, mengikuti kegiatan dan sebagainya, tapi hari ini saya lihat sudah kurang, bahkan hanya beberapa yang aktif, yang dulunya aktif sekali sekarang sudah tidak aktif karena ya alasan jenuh. Ya saya katakan, saya mau berpesan bahwasanya memang seperti itu, ada kalanya kita akan jenuh, dan kalau kita berlembaga itu kan tidak ada yang instan memang. Ya jangan mau langsung menduduki puncak tertingginya. Jadi ada step-step bertahap yang harus kita lewati. Istilahnya kalau kita mau naik ke satu rumah melewati anak tangga, kita tidak boleh langsung lompat anak tangga. Akan besar kemungkinan kita akan jatuh. Jadi saya berharap, mau sampaikan ke teman-teman semua, jalani dulu prosesnya. Jadi per tahap itu dijalani semua. Jangan langsung menyerah begitu, apalagi langsung mau lompat. Tidak usah. Oke, ini ada teman-teman bertanya Bang, saya berikan pertanyaannya. Ini ada yang bertanya, bagaimanakah pandangan mahasiswa teknik mesin sebelum dan setelah Abang terpilih? Apakah ada perbedaan? Ya, jelas ada ya. Kalau orang bilang itu kan setiap masa ada orangnya dan setiap orang ada masanya. Di masa saya, di kepemimpinan saya ini, banyak yang salah satu kalau untuk mahasiswa itu yang beranggapan teknik mesin lebih lagi ya, lebih hidup lagi, mulai dari media sosialnya, keaktifannya juga. Saya tidak tahu apakah
di kepengurusan sebelumnya itu tidak aktif atau bagaimana, tapi ya saya di kepengurusan saya tekankan bahwasanya jangan sampai kita berjalan di tempat. Kita meskipun satu langkah, ya yang penting kita itu tidak jalan di tempat supaya orang juga lihat, orang juga tahu, khususnya di media, karena saat ini yang paling sering dilihat dan digunakan oleh teman-teman semua itu kan di media. Makanya saya bilang setiap kegiatan bahkan rapat sekalipun tampilkan di media supaya orang tahu bahwasanya kita ini juga bergerak, jangan sampai orang bilang oh mereka tidak ngapa-ngapain. Berarti siap dong berteman sama media, khususnya anak UKM Radio? Kalau dibilang siap, bahkan saya menawarkan diri kalau perlu. Oke, kalau begitu apa-apa nanti hubungi kami ya. Iya. Bisa. Jangan bekerja di balik media, bekerjalah di depan media, karena apa-apa kami harus mengetahui programnya apa aja yang telah berjalan. Siap Bang? Siap. Siap ya, oke. Saya pegang kata-kata Ketua Himpunan Teknik Mesin, apapun pekerjaannya siap dimediakan sama teman-teman UKM Radio. Oke, kita lanjut ke pertanyaan kedua. Apa aja kendala yang dialami? Maksudnya dari proses sebelumnya itu apa aja kendala yang dialami, mulai dari pas mau naik di ketua sampai saat ini apa aja kendalanya? Ya, kendala saya kemarin pada saat ingin menjadi ketua, ya banyak sekali ya. Kalau mau diceritakan satu-satu. Kayaknya kesian kali ya, banyak sekali ya. Iya. Salah satunya loh Bang kayaknya deh. Ya, pemimpin karena memang dinamikanya keren sekali kemarin itu. Jadi di awal atau di persiapan saya itu mau naik sebagai ketua, saya bilang tadi mungkin sudah takdir sejarahnya. Saya tidak tahu ini takdir sejarah atau kecelakaan sejarah. Jadi saya punya 1 bulan untuk persiapan kemarin karena mendadak. Saya cuma punya waktu itu 1 bulan untuk mempersiapkan diri. Kemudian saya sampaikan kami khususnya di teknik mesin angkatan 2019 karena kami tahu bahwasanya ini masa kita selanjutnya. Kita harus bicarakan siapa nanti yang akan menjadi nahkoda untuk HMTM UBT ini. Sudah jelas orangnya dari kita, tapi siapa? Jadi dilaksanakanlah pada saat itu dalam 1 bulan kalau saya tidak salah 3 kali rapat untuk membahas ini. Siapa yang menjadi ketua, siapa-siapa yang menjadi calon. Saya ingat ada tiga orang juga yang pada saat itu menjadi kandidat calon ketua umum HMTM UBT. Sampai pada menuju hari H, teman-teman sepakat bahwasanya menyerahkan sepenuhnya ke saya. Alasannya apa? Mungkin di situ kualitas yang bicara. Saya tidak mau semua, tapi memang seperti itu faktanya kemarin. Teman-teman bilang lebih baik kau saja karena kau sudah aktif di awal. Dari awal kau sudah aktif dan memang kalau ditanya ada ini teman-teman dari teknik sipil, saudara-saudara saya itu yang sempat ngobrol, dia bilang memang kalau kita sebutkan teknik mesin nama siapa yang diingat, wajah siapa yang diingat. Saya tidak tahu, mungkin dia kasih besar kepala saya di situ atau apa, tapi ya begitu perkataannya. Jadi di situ teman-teman mengamanahkanlah kepada saya, kamulah nanti yang naik sebagai calon ketua. Nah, setelah hal ini dibicarakan kemudian terpublikasi, saya pada saat itu tidak pernah mendeklarasikan diri kepada publik, kepada orang lain khususnya, hanya sebagian kecil bahwasanya ya mereka sekedar tahu, saya juga tidak kasih tahu yang lain. Jadi beberapa itu mereka tahu sendiri, saya tidak pernah kasih tahu bilang saya mau ketua, saya mau ketua. Saya tidak pernah begitu. Setelah kabar ini sudah tersebar, artinya terpublikasi, saya juga tidak berharap seperti itu tadinya. Ada berbagai macam tanggapan dari beberapa pihak. Jelas ada yang pro dan kontra. Saya tidak tahu kenapa bisa terlalu seperti itu, karena kebetulan kemarin teknik mesin itu melaksanakan mubes yang paling terakhir kalau di teknik itu ada 3 HMJ. Ada sipil, elektro, mesin. Kami yang paling terakhir melaksanakan musyawarah besar. Kalau kami sebutnya itu musyawarah himpunan. Jadi kami yang paling terakhir, dan memang tekanannya saya tidak tahu kenapa itu yang paling saya rasakan. Bahkan teman-teman yang lain pun mengakui bahwasanya tekanan kalian ini paling besar. Dampaknya cobaan kalian ini untuk makin besar. Ya, jadi kemarin itu banyak sekali pro dan kontra pada saat orang ditanya siapa yang mau jadi ketua, siapa ya kandidatnya dari teknik mesin. Kontranya dari mana ini Bang, kalau boleh tahu? Ya, ada beberapa pihak. Untuk yang pro sudah jelas orang-orang terdekat saya. Kemudian ada juga yang kontra, bahkan orang terdekat saya ada yang kontra. Saya tidak tahu kenapa kemarin. Jadi alasannya adalah karena memang ada sesuatu yang pada saat itu
di dalam kriteria ketua himpunan mahasiswa teknik mesin, kriteria tersebut saya tidak bisa penuhi. Bukannya saya tidak mau, saya mau, hanya saja hal itu tidak bisa. Memang pada saat itu sangat tidak bisa untuk terpenuhi karena ya sudah terlanjur, mungkin bahasanya sudah terlanjur. Jadi alhamdulillah saya punya support system, orang-orang terdekat saya yang pro kepada saya dan ya mereka yang membantu. Kebetulan yang pro ini bukan hanya dari angkatan saya, juga dari beberapa senior. Jadi kendalanya kemarin seperti ini, mayoritas itu menolak saya karena alasan itu, alasan kriteria tersebut, melanggar poin. Tapi tidak banyak juga dari orang tersebut, orang-orangnya mereka juga yang mereka bahkan merekomendasikan saya, kalau bisa kamu yang jadi ketua himpunan kalau memang Cuma untuk yang di kontra ini saya mendapat tekanan sekali karena bahkan ada yang bilang awalnya bertanya ke salah satu angkatan saya, teman saya di teknik mesin, siapa yang menjadi calon ketuanya. Disebutlah nama saya di situ. Kemudian tanggapannya yang bertanya adalah, jangankan untuk menjadi ketua, menjadi calon pun tidak ada restu untuk dia. Seperti itu, memang berat sekali. Ya namun ya namanya masalah tidak mungkin hadir tanpa solusi. Tadi bentar bang, apa tadi? Jangankan untuk menjadi ketua, menjadi calon saja tidak bisa. Dengan alasan apa itu? Ya lagi-lagi kepada kriteria. Tentu semisal kita mau daftar kerja ada persyaratannya, ada persyaratannya toh. Jadi kemarin saya tidak bisa memenuhi, bukan saya tidak mau, saya tidak bisa. Hanya saja kita kemarin bersama-sama cari jalan tengahnya. Dari angkatan saya ada yang sampai bilang sudah kita stop saja, kita cari kandidat lain, kita usung paslon lain. Jadi kami rapat terakhir itu, rapat untuk membahas mengenai masalah itu, saya sampaikan kepada seluruh angkatan saya yang hadir pada saat rapat. Saya bilang begini, kalau memang saya diharuskan untuk mundur, ya saya akan mundur. Tapi kemudian saya lanjut, saya bilang, tapi saya akan maju kalau teman-teman sekalian, kalau saudara-saudara sekalian siap berjuang bersama saya. Saya katakan begitu pada saat itu. Dan saya beruntung sekali, saya berterima kasih karena mereka semua yang ada di situ katakan, ya kalau seperti itu memang ya kita berjuang bersama-sama. Karena sudah banyak kita persiapkan, tidak mungkin mendadak kita cari lagi orang lain. Artinya ya memang mungkin teman-teman nakal juga ya, nakal-nakal intelektual lah. Artinya dia mau kandang paksa. Kita bilang kalau bisa naiknya kau ini kita kandang paksa, mau tidak mau harus naik kalau bisa. Namun bagaimana melewati poin tersebut? Kan di poin tersebut ada kriteria yang abang nggak bisa lanjutkan. Ya. Nah, namun bagaimana cara abang melewati poin tersebut? Jadi di dalam konstitusi itu kan kalau kita di HM di organisasi atau apa itu kan bisa dirubah pada saat musyawarah besar. Nah, di musyawarah besar itulah kemarin teman-teman berjuang. Jadi kita berjuang bersama-sama bagaimana mencari jalan tengahnya. Artinya poin ini tidak dirugikan siapapun. Berarti poin ini dirubah atau dihilangkan? Poin ini dirubah. Karena kalau dihilangkan jelas akan merugikan pihak-pihak teman-teman yang kontra tadi. Kemudian akan menguntungkan pihak saya. Hanya saja kita tidak mau begitu. Kita cari jalan tengahnya dan di situ dirubah poin tersebut. Tidak dihapus. Dan akhirnya bisa melatih poin kriteria sebelumnya yang nggak bisa bang lewati akhirnya bisa dilewati ya. Bisa. Okay. Mungkin yang terakhir abang ada yang disampaikan sama teman-teman semua, pesan-pesannya apa? Bisa sama teman-teman teknik mesin, teman Fakultas Teknik Universitas Borneo Tarakan semuanya, atau bahkan sama adik-adik Cemabe nih yang ingin masuk Universitas Borneo Tarakan, apalagi ingin masuk teknik mesin, boleh abang sampaikan pesan-pesannya apa? Iya. Terkait dengan pesan-pesan saya tidak jago untuk itu. Hanya saja begini, kalau untuk teman-teman khususnya di Fakultas Teknik, terlebih khusus juga kepada teman-teman saya di teknik mesin, tolong untuk teman-teman kita tidak boleh lagi mau dibilang eksklusif. Meskipun sebenarnya kita tidak menutup diri, hanya saja terlihat itu tertutup. Karena jangan sampai orang itu berpikiran bahwasanya kita seperti ikan yang merasa besar di dalam kolam. Kalau kita selalu eksklusif, dan tidak akan bisa satu lembaga atau satu kaum berkembang tanpa bantuan dengan orang lain, tanpa bantuan dari pihak luar. Istilahnya kalau mungkin di dunia ini hanya laki-laki semua, tidak ada campuran lain, ya tinggal tunggu waktunya. Jadi saya berpesan kepada seluruh saudara-saudara saya, keluarga besar Fakultas Teknik untuk bagaimana kedepannya kita bisa lebih
baik lagi. Kita tidak boleh kaku terhadap zaman. Artinya statement-statement orang lain yang mengatakan bahwasanya kita itu terlalu eksklusif, kita patahkan statement tersebut dengan memperlihatkan bagaimana kita dan Open sama terbuka. teman-teman yang lain. Kita open dengan teman-teman yang lain. Kalau mungkin pesan untuk calon mahasiswa baru, siapa tahu ada yang mau nonton kemudian bingung mau pilih jurusan apa, bingung mau masuk di fakultas mana. Jelas saya dari Fakultas Teknik, saya merekomendasikan teman-teman untuk masuk di Fakultas Teknik karena ya kalau kita melihat semua orang-orang teknik itu, teknokrat itu rata-rata adalah orang-orang besar. Saya ambil contoh Insinyur Soekarno, Bung Karno, kemudian yang Habibie, itu semua engineer lah. Jadi untuk teman-teman di luar sana, teman-teman siswa dan siswi yang berniat seperti orang-orang besar tadi yang saya sebutkan dan masih banyak lagi, ya bisa bergabung di Fakultas Teknik, terserah mau jurusan apa. Silakan. Jadi welcome-nya yang mau gabung di Fakultas Teknik, ayo monggo gabung. Ini sudah diwakilkan oleh Ketua Himpunan Mahasiswa Teknik Mesin. Oke, mungkin itu saja dia pertanyaan-pertanyaan kita, bincang-bincang kita sama Abang Ainul Lansyah. Mohon maaf ketika ada saya ataupun Abang Ainul mengeluarkan kata-kata kasar atau kata-kata yang kurang berkenan. Kami mohon maaf. Kami manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan. Oke, semoga apa yang kami sampaikan oleh narasumber dapat teman-teman jadikan sebagai bahan informasi, dapat teman-teman jadikan sebagai bahan edukasi di situasi pandemi saat ini. Oke, baiklah, saya Jasmine, saya tuan rumah UKM Voice of Borneo Tarakan 107.7 of Borneo Tarakan, dan kru mengucapkan sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.